Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav mus rau tim nroog na, rau puag tim xeev uas theej fauv Dab Lab no. Tab tom nyob lub tsheb uas yog no mus, kev mas phem tiag tiag li. Nej saib mas, chaw pa poog pob ho kev mas phem tsis phem li tsoom phooj ywg. Kuv coj nej nrog kuv mus thiab saib mus zoo li cas na. Nam nyob hauv tsheb xwb os, kev mas phem tsis phem li. Txoj kev no mus mas ntu no tseem ib nyuag zoo zog me me thiab os, lawv tab tom kho kev mas. Nyob tsheb loj xwb, mus tsheb me mas ntshe yuav, tej pas av no ntshe yuav paug yus tas huv li os. Mus txoj kev no mus mas tej roj roob hauv pes kho siab lag li os tsoom phooj ywg. Ces nej nrog kuv mus na, peb mus seb yuav mus li cas na. Leej twg saib pom no ces ho tsuas siab ntev saib kom tag mus thiaj li pom seb kuv mus zoo li cas na. Mus lub tsheb no mus, nyob lub tsheb no mus ntag na, mus kev phem tsis phem li thiab. Saib yuav mus zoo li cas na. Txog ntu kev no mas nqis taug ntsaub lias puag nram kwj ha li lauj. Nej siab ntev nrog kuv mus na tsoom phooj ywg na, saib saib mus seb yuav mus zoo li cas na. Tsam tab tom mus xwb os, mus mas ntshe txog rau tim xeev Dab Lab ntshe xav muaj li uas 8 teev los sis yog 9 teev ntawd lawm. Tsam no twb muaj 7 teev ntau zog lawm thiab. 7 teev sawv ntxov lawm, tab tom mus yuav kev no mus, puas yuav ncav cuag lawv lub sij hawm uas lawv teev, tseem ntsib lawv lub tus loj loj tuaj nrad tuaj thiab. Kev me npaum no ua chaw pa poog pog li ntawd xwb. Tej uas cov se maiv ua ntej ntawd ntshe qhov muag tsis pom kev tag li lauj. Kev mas phem tiag tiag li. Nej siab ntev nrog kuv mus na, cov phooj ywg na, mus saib yuav mus zoo li cas na, nej thiaj li pom thiab nej thiaj li paub na. Mus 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 tsheb mus, kev mas tsheb mav tiag tiag li, mus tau tau nruab 30 xwb mas, mus tav twg li mam txog mas. Tej lub tsheb kaum los tsis loj nyob ntawd tab tom kho kev. Ub, ntu kev no mas phem tiag tiag li lauj. Tsheb mus mas mus tau tau nruab 30 40 xwb tej no, mus mav tag npaum no tav twg li mam txog. Kev mas phem tiag tiag li xwb, mus tsis tau li mas tsheb mas mus mas pheej yog thawv tod thawv tod xwb, twb yog tsheb me xwb os, lub tsheb plaub lub tsuv, plaub lub rooj zaum xwb, tsheb loj thiab mas haj tias yuav cas mus li. Plaub lub rooj zaum xwb tab sis mas mus tsis qeeb tag npaum no, zoo nkaus li uas lub se pem tuag lawm los yog ua cas tseem nyuaj tav kev lawm thiab mas. Mus tsis mus tseem tav kev pem thiab. Lub se no tsheb no muaj hlo uas vim li twb sis uas qhia kev thiab, lub tsheb no ntshe tuag os. Nres tsis nres twg tseem tav nkaus ib sab kev ntej thiab. Kev phem tsis phem li. Ntu kev no pem mas pob zeb li pob zeb lawm xwb, tsheb mus mas nkag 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 tsis tau li lawm. mus kev ua tus loj no tab sis mas kev tsheb loj kev nyuaj dua lug li tiag, tab sis mas mus mas cuag li uas cov tsheb uas mus nram kwj ha, cov pob zeb nram kwj ha uas ntawd xwb na. Mus thawv tsis thawv li. Tsav tsheb mas kauj tsheb tig li hlo xwb, tuav tsis khov mas tsheb npliam qab ke ntag lawm os. Mas peb Hmoob Nyab Laj ob tug tus poj niam ntawd tsis saib saib tsis tsawg thiab los cas. Nyab Laj hais yog tes tsis kho tais laiv tsis luam mas tsis kav laiv cov sem, tsis kav tsa cov tsheb mus cov kev no ntag li. Tais laiv mas fawm los sib kob xwb ntag. Lub tsheb no mas muaj hlo diam vim os, peb yuav tsis qhia kev li os, yus mus qhov twg yog npawv kiag xwb mas. Nws muaj hlo npam nrug cim txawv nroog mas yus mus yus tseem tsis paub kev los nws kuj qhia tau kev yus mus txog qhov chaw ntawd. Ub, tej lub niag tsheb kaj ntawd xwb tab sis mas thauj tib neeg coob tsis coob thiab lauj. Kev nkhaus tsis nkhaus li thiab, tsis phem thiab, kev tseem nkhaus thiab mas. Yog ua tsav tsheb mas txias txias ncaj npab li mas zij tag li thiab, ncauj zij tag li thiab. Ncig toj no pem roob thiab lauj, kev mas ncig toj nqis hav, ncig toj nqis hav mas kev tsis phem li phem thiab mas. Mus mus laj tas li tsoom phooj ywg. Nej puas tau tuaj txog peb teb chaws no, tuaj txog peb teb chaws Nyab Laj no mas, Nyab Laj qab teb no mas, hais tias tiaj nrag tab sis mas mus mas kev ncig toj nqis toj li no xwb. Kev tsis phem li phem thiab mas lawv tsis tau kho kev zoo thiab mas. Mus yuav tsheb no mus mas tsav tsheb no mus mas laj mus tiag li. Yuav nto roob tiag lawm. Tsoom phooj ywg sawv daws na, nto plaws saum lub tiaj no, tej lub tsheb kaj ntawd xwb tab sis mas laiv tib tug zoo ntawd lawm thiab na. Mus txog no tab tig li mus txog tim lub xeev Dab Lab tau mus saib lub nroog thiab. Tsheb kaj mas thauj qhua coob tsis coob, thauj tib neeg mus yuav mus de kaj fes los yuav mus ua tus dab num dab tsi thiab. Tib co tib neeg dub tawv xwb ntag xwb os. Tag kis no cuab ntxov mus lawv los sis tib neeg mus ua hauj lwm los sis coob heev thiab. Mus tsis paub txog li lawm, tav no nyuam qhuav txog no xwb mas tav twg thiaj li mus txog mas, twb tsis tau mus tag nrab ke thiab lawm. Mus nyuam qhuav mus txog no xwb mas ntev tiag tiag li tsoom phooj ywg na. Tuaj tav nyuam qhuav mus rau txog ncua ntawm nroog uas yuav mus txog ncua Veem xwb. Tej khiav khiav ua ntej ntawd thiab. Los txog lub heem uas no peb lub heem, peb lub heem Nyab Laj tias lub hiam no. Mus ib pliag zog hab mas txog ncua tom uas trung tâm huyện na. Tej lub xe buýt tseem nkag nkag txog txog no thiab. Mus mas mus tsis tau ceev li thiab mas mav mav mus xwb mas qeeb tiag tiag li. Txog hlo hov ntawm uas lawv cov kiab khw huyện, lawv muag yam tim ntawd ntau li lawm. Mas deb tsis deb li thiab. Vui lòng giảm tốc độ. Yuav los rau huyện lawm, rau plawv rau tod, Voos Siav no huyện rau tod lawm. Mus mas tsheb mas mus ntau kev zoo lawm tab mas mam tiag tiag li thiab, tsis kav mus ceev tsam lawv vav tau daum mas poob txiaj thiab na, poob txiaj poob nyiaj thiab xwb mas. Pub nyiaj rau zos thoom lawv noj dawb thiab mas ntshai thiab mas mam mus thiab xwb. Mus tau tau lub 50 xwb, tab tis li mus dhau thiab. Dhau plawv choj uas ntawd lawm, tag nrho lawv khu dân cư lawm, đông dân cư lawm, mus hlo kev no tod thiab lawm. Tsheb ntshe pem tog ntawd kuv tsheb yog thoom sub mas los tsis yog na, tsis yog sub. Kev mus mas deb tiag tiag li, tsoom phooj ywg. Sắp đến điểm cá nhân. Los tshuam txoj kev laum uas mus rau Sài Gòn lawm, rau Đà Lạt mus rau Sài Gòn lawm. Los tshuam kev tiag tiag, tawm pom los lub đèn đỏ đèn xanh lawm. Đèn đỏ xanh niam mus ceeb ceeb dhau plaws, tshuam plaws kev loj lawm. Lem hla phab xis no lawm, mus rau tim Đà Lạt lawm. Txog ncua txoj kev loj no mus mas mus tau sai zog lawm. Txog tag no nyuam qhuav txog kev loj xwb. Tuaj muaj 8 teev tav su, lawv teem ua 8 teev 30 xwb mus txog no tsam no twb txog 8 teev lawm tab twg li mus txog. Tseem tshuav deb li deb thiab, tshuav muaj li uas 30 kilomev thiab mas thiaj li mus txog. Txawm ntsib nkaus đèn đỏ lawm thiab. Tseem ntes đèn đỏ thiab mas. Đèn đỏ tas lawm, dhia plaws teeb ntsuab lawm, nres teeb liab tas no, dhia plaws teeb ntsuab rov hlo mus lawm. Qhov no mus tid mas teeb liab teeb ntsuab mas ntau tsis ntau li thiab mas. Puas muaj yog thoo nyob nram qab nrad thiab, mus ntsis yog thoo tais kiag thiab mas laj lawm. Mam mam mus lawm xwb mas thiaj li tsis tsum yog thoo ntev os. Kev mas zoo nkauj tiag tiag li, kev mas loj tsis loj mas nyias mus nyias phab xwb mas. Nws tso cai mus 80 lawm tab sis mas tsis tau kav mus ceev li thiab mas pheej mus tau 70, 75 tej, 65 tej txog 70 xwb tsis kav mus dhau saud thiab lawm. Deb tiag tiag li. Tsam no mas kev zoo mus thiab mas mus mas tsheb tu yeej li lawm xwb tab sis mas mus mas tseem qeeb tag npaum thiab. Kev mas loj tsis loj tab sis mas mus mas tsis kav mus kuav los vaim dwg thiab mas mam mam mus roov roov kev xwb mas. Tsoom phooj ywg na, tuaj tav no tuaj txog rau hlo rau ntawm uas txoj kev loj no mus lawm. Nej siab ntev nrog kuv mus saib os, peb mus seb yuav mus zoo li cas na, yuav mus pom tus dab tsi thiab yuav mus ua dab tsi na, nej thiaj li paub os. Siab ntev nrog kuv mus na tsoom phooj ywg na. Tsheb coob tsis coob li thiab lauj. Mus mas deb tsis deb thiab coob tsis coob. Tsheb mas coob tiag tiag li. Nej sawv daws ua siab ntev na, mus qeeb qeeb li thiab siab ntev nrog kuv mus seb yuav mus zoo li cas na. Nej tau pom lawm los nej siab ntev saib na, thiaj nej thiaj li pom thiab thiaj li paub kuv ib hnub mus rau tim nroog seb yuav mus zoo li cas na. Nej saib os, kuv yuav thaij ntu zus mus rau nej saib, thiaj nej thiaj li pom ib qho zuj zus mus na. Kuv mus txog ib qho uas lom lom zem li kuv yuav muab coj kais tso rau nej saib tib si na. Nej siab ntev saib mus, siab ntev nrog kuv mus los siab ntev saib thiaj nej thiaj li pom thiab thiaj li paub hais tias mus seb zoo li cas thiab mus seb muaj tus dab tsi zoo, muaj qhov twg zoo rau yus lawm. Tốc độ giới hạn 90 km/h. Saib tej kev no seb yuav mus zoo li cas thiaj li nej thiaj li pom lawm, nej thiaj li paub. Nej cov uas phooj ywg uas nej twb tau uas nyob rau tias dab lab dab noog tej thaum ntu kev nej twb tau mus lawm thiab yom. Nej twb tau paub tej ntu kev nej twb tau mus lawm thiab. Ho cov kwv tij uas nyob deb li uas rau yav qaum teb nws tsis tau tuaj nws pom los sis cov kwv tij uas cov phooj ywg uas nyob rau tias Nplog teb los Thaib teb Mes Kas teb tej los nws paub na. Qhov ntawm no yog ib tug choj na, tus choj hla tus dej loj tsis loj li. Ub, dej loj npaum li ntawd. Ib tug choj hla dej na, tag nrho sab av uas dab noog na. Mus hlo rau sab uas av dab lab lawm cov phooj ywg, kuv tuaj rau dab noog tuaj lawm. Tuaj hla hlo mus rau ciam xeev Lab Lab lawm. Tej thaum tus Choj no uas nyob laj neb tus Kauj no nej thaum nej cov kwv tij phooj ywg twb paub lawm thiab yom. Tus Kauj uas tus ntej qhuav mus dhau plaws no yog lawv tus Kauj Mws Npum uas ciam dej yam av uas Dab Lab thiab Dab Noog lawm. Mus dhau plawv rau hais tias rau pem no. Tej tsam mus txog ncua rau av Dab Lab lawm, tab tom mus av Dab Lab lawm. Khiav nim no rau pem uas ngav saud uas theem fuv npawg Npaj Me Thuaj ntawd. Kuv tsis tau paub hov tias yog tshuav pes tsawg kais thiab, zoo xws hais tias yog 10 pes tsawg kais thiab mus mus lawm thiab, tsis nco qab uas do txoj kev no pem lawm na. Tej thaum mas xav muaj li uas 20 kais los sis yuav li cas los 20 tau kais thiab, tej thaum nej cov phooj ywg twb paub meej lawm thiab yom. Kuv tias kuv tsis tau paub thiab na. Mus ob peb zaug lawm thiab tab sis mas tsis nco qab lawm, ntu kev no pem tsawg pes tsawg kais lawm na. Tab sis hnub no kuv mus tsis txog ngav saud na, kuv mus txog pem uas txoj kev uas mus rau hais tias lawv tias mus rau tom lub hiam Npuas Tsawb, lub hiam dab tsi tod lawv hais tias tom Npuas Tsawb tod no ces kuv yuav mus txoj kev no tod lawm na. Ces mus ho no rau pem ces tsis tshua deb pes tsawg lawm thiab. Mus pliag zoj xwb txog ncua pem uas lub ngav npa uas ntawd xwb ces kuv yuav ncaim nkaus mus rau sab uas xis ntawd mus lawm, saib uas daim npam nrug hauv no uas vim uas lub tsheb no mus xwb na. Ces thiaj li ua hauv no lawv npo ces tshuav tsis tshua deb pem thiab ces tshuav muaj khoom 2 kais los sis 3 kais kis lus mev pem qhov ntawd xwb ces kuv ncaim nkaus sab xis lawm na. Zaum no mus tsis txog ngav saud lawm, mus tsis txog rau pem uas lub ngav saud uas muaj lub xis tas uas ngav saud lub theej fuv Npaj Me Thuaj ntawd lawm na. Ces kuv yuav mus rau tom uas lawv lub hiam tod lawm. Mus tsam no mus txog tod mas muaj li uas tias 8 teev txhais li txog tod na, tsam no hais tias 8 teev zog nkaus lawm na. Mus txog tod muaj li uas 8 teev txhais thiaj li mus txog rau tod, mus nrog lawv koom kev kawm tod ib hnub tod mus txog li uas tias 11 teev. 11 teev tav su qhov ntawd thiaj li koom tag ces noj su tag ces li mam rov tau los thiab na. Tab tom mus txog kev ncaim su lauj. Nej sawv daws sib ntev saib na, ntsis kuv mus txog chaw lawm, muaj dab tsi zoo kuv thiaj li tso nej thiaj li pom na. Kuv muaj tas los kuv yuav muab tso ua ke txuas nkaus ua qab ua hov ntawm uas no nkaus los rau nej saib na tsoom phooj ywg na. Siab ntev ua siab ntev saib nawb. Saib nkaus yuav txog tab sis mus mus tsis txawj txog li thiab lauj. Nyob hauv lub tsheb no peb mus plaub leej na, tab sis kuv tsis kuam cov uas nyob hauv no rau nej saib ne, kuv tsuas kuam taug kev li xwb. Vim lawv nyob rau nram qab nrad lawm, kuv tsis tig koob thaij los xov tooj no rov qab mus tsom lawv nyob nrad lawm ne. Tsom ncaj nraim kev mus lawm xwb na. Peb mus muaj peb plaub leej li thiab tab sis lawv nyob zaum rau nram qab tsheb lawm. Kuv zaum rau pem uas no lawm thiab kuv tsis tig lub xov tooj kuv kuam no tsom no yog rov qab lawm ne. Mus deb tiag tiag li. Lub tsheb ua ntej tod mas nws txeeb khiab txeeb khiab ua ntej mas xav ua lub tsheb kav ntej los tsis zoo puas thiab. Mus diaj tau daum xwb tsis kav mus ceev thiab mus tsis dhau thiab. Cia lawv mus tim lawv mus lawv ua ntej mam mam lawv qab xwb lawv av tuaj nawb. Ob, mus deb tiag tiag li, txog kev zoo tsis zoo tuag mus li thiab mas. Tsheb lawv mas khiav tus yees lawm xwb. Tsheb khiav deb tiag tiag mus tsis txawj txog li thiab. Mus deb tas tsis txawj txog li. Ua tag los lawm, tab tom noj pluag su ua kev lom zem na, nws tab tom mus hu nkauj ua lom zem. Zoo nkauj zoo siab tiag tiag li tsoom phooj ywg. Wb kawm tom hauv no tag los npaj tag tom no los tsam tab tom los noj pluag su uas ua kev lom zem, yuav noj pluag su uas yuav nyias mus nyias tsev na. Noj rooj mov no tag xwb ces nyias mus nyias tsam twb muaj 12 teev lawm na. Thiaj li tau noj mov na. Lawv noj mov txog nrab lawv pem mus ua kev lom zem hu nkauj ua si lom zem rau uas zoo siab rau uas hnub no na. Me ntsis noj mov tag no kuv yuav coj nej thiab nrog kuv peb mus saib ib ntsis lawv lub uas kuv pem uas lawv cov uas tsev uas nyob rau qhov ntawm no saib zoo li cas na. Lawv hu nkauj tas lawm, lawv rov qab los nyob zaum nws qhov chaw noj mov. Ib ntsis kuv yuav coj nej peb mus saib cov chaw uas lawv cov tsev uas no saib zoo nkauj rau li cas rau li cas tsoom phooj ywg. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej nrog kuv mus saib lawv lub tuam tsev nyob rau hauv xeev Dab Lab. Qhov ntawm no yog lawv ua ib lub qhov tsua zoo nkauj rau ib tsoom kwv tij sawv daws tau tuaj saib nawb. Nej saib lub pob tsuas no lawv ua tau zoo nkauj tiag tiag li nawb, cog tau txhua yam txhua tsav, paj xyoob paj ntoo huv tib si zoo nkauj kawg li nawb os. Sab tim no yog lub tuam tsev nawb, lub tuam tsev uas lawv tuaj pe hawm nawb. Saum no lawv ua ib tug xyam rau saum no thiab. Mus rau sab tim no yog sab uas tim ntug kev lawm nawb, cov tsev tom no yog pej xeem pej tsev lawm xwb nawb. Nram no yog lub rooj loog uas los rau hauv nawb, lub tshav tiaj no dav thiab zoo nkauj tiag li nawb. Ib me ntsis no kuv yuav coj nej mus peb mus nkag mus saib rau hauv nawb. Rov tig mus saib ib zaug lub qhov tim no los no pem los rau lub tuam tsev nawb. Mus peb mus saib lub tuam tsev zoo li cas, saib sab hauv saib yuav muaj tus dab tsi thiab zoo nkauj npaum li cas rau hauv nawb. Sab hauv zoo li no, rooj tog zaum, muaj yam twg xyam thiab duab ntau tiag tiag rau hauv no, tsa civ tau kom los sij zoo nkauj heev rau hauv no lawm. Sab hauv nim no yog cov tsheb uas cov kwv tij sawv daws tuaj lawm. Kuv nyob tuaj na, peb nyob lub tsheb uas yau yau no nkaus lawm. Rau hauv tod lawm ib txhia cov uas nyob deb cov ncig tsheb mus lawm. Ci tsheb hlo lawm ces yuav mus tsev ntag na tsoom phooj ywg na. Tub tsheb tab tom mus rau nram uas qab tuam tsev txoj kev nrad mus rau nram lub qhov tsua uas tas kuv muab thaij nej saib na. Nim no rov los txog ntawm qhov tsua no lawm, mus rau nram lub rooj loog, tab lub rooj loog loj lawv tsis qheb, es mus lub rooj loog me sab tom nrau no mus lawm na. Peb mus sab tom no rau nrad na. Nram lub rooj loog me sab tom no mus ntag na, mus tawm dhau plaws nram txoj kev na. Pib hlo los rau sab no los ces los tsev, dhau plhawv rooj loog lauj. Tsam peb los dhau rooj loog ces peb los ces los tsev na. Tsoom phooj ywg, tag kis no cuab ntxov tab tuaj lawm. Ib hnub tav no tsam no tau hlo ncig los tsheb rov qab los, los ces txog tsev ntshe yuav tsaus ntuj lawm thiaj li mam txog tsev. Es coj nej tuaj saib npaum li no lawm xwb na.